Reyna şon weş. Merheba, gêl embazon. Gêl şar ma merheba. Keyf şima hol, selamet. Şima hey sekin, çi est, çi çin. Embazên ona re re ona ben, ma kuên xerez inî teknîka, teknîk xerez ma ken. Meyman ma Emîn Arslan, ho babêk ma o, ez babêk ya. Ma link şawit çon çon rey. Emîn Arslan înşallah keyen. Hamisa ma pîya von. Emîn Arslan bira hona bicerrim, bicerrim, hetonê hê ça ma cerrimnên, heton ça resên ci. Ma heton çi wext yo bînon ra Zazakî von, şon weş, dem weş, wext weş, gêl embazon, gêl mêmanon. Êr ma ser hîkayetê ke Emîn Arslan nuşta, Toprağa değil, yüreklere gömüldün, seninle başlayan aile öykümüz isimli Türkçe yazılmış, evet, bir öykü diyelim ve bu öykü tartışacaktık. Inê öykü ma êr ser vindên, Emîn Arslan nuştixwon inî kitabo ma waşt ser binê vindir, bidir sirasneyîş. Ma zon kî şar ma hend zaf kitabon niwonen, welhesîr kelam. Zafînên bêka niguret, niwendiz, destiz nikot. La ma wazên tor Emîn Arslana binê veng û vajê inî kitab ser behs bikir. Se bi, se nibi, hikayê sinî dest kerd pê. Inî semeda ma êr bî mêmon şima. Emîn bira, name, hema name, hema name haw wazen bîyer, hema nireso ma. Ez nizona qey ez heqeten wazen fom bikir. Çi semed ez onyen çî ra, onyen teknîk ra, yo cawk tedî asteng bib semê Emîn embaza, o qid durum çin, o qid yo wezîyet çin. Rey rey ma tedî von pê kamerat, pê kamerat embazê mêmon ez gina timiz ma ser vindên, rey rey ona sê Emîn embaz yên, çi neşken bîk stûdyo. Inke wezîyeto Emîn embaz o tê, o wezîyet yen tiya, abo inke honca ma o tiya, ama nivon bîk stûdyo. Ez onîna cê asteng ra îjaz yo problem çinik. Ameyîş tu ra, Emîn bira, ameyîş tu ra ser li, ma vaj kerrê sarconê gird ê sîyê hêvê rîyê tu de ser yo bini bid kişt. Ti von se ma tu rê dozer bişew, ti von se wa amaz çî bişew dora şaredîyê ma ra yo bini motor bişew, wa yo emelez bîyer, ê kerron rîyê tu ser ra bid arîyê bid kişt, tiz pîya vîyê. Eke hema yo kerre girda tu verda, bo tamê hê bin stûdyo. Bêke tey mi vînên, lakîn ez o neşken tu big cuar. Mêmon ma ra mesela kom tiya est, ez yo tenî ra link bişew wê bîyer. Seba ku ez fom bikir, heqeten çi semeda. Erol ambaz mesela ti Messenger ra mi ra yo merheba berz, ez ina link bişew tu, tu eşkên bîyer. Mîsal, sobna kom ambaz est. Emîn Arslan, ine tiz babêk ma mevin, ti hona e lingê xwu, e lingê xwu bîg ona, e lingê xwu bîg ona xwu dest raştik, ti dî ma vatên lengû biko bî, lengû. Lengû bik. Beka ta o qid yên qirban. Hadi hetonê ambaz, hetonê ti bêr ma binê galgal bikir. Wa ambaz ma ra yers nîyê, mi vaj, ma cîr cîron ti kot erê. Çi, Emîn bira, ti honc amê, honc sê vizêr amê, honc sê hela bîn amê. Ez hema honc o neşkem tu bîgir. Aydin Ersoz o wîyen. Aydin ti voxe te sayon Merkel wîyen ti wîyen. Ti qe wîyen ra? Ina raşt a no raşt nîya? Lingê ma gureta bera kerda ling. Ke te zonzanê ma vejîr vajî o ling ra. Inî Amerîkacon inî çîyon sêr lingon ma ya nawro ha. Namê her çî ker ling ya. Şima cê o qede fom meker. Şima weş ê. Şima kom vîre ez wazena şima rê yo lingî şima rê ez biwazî yo ling. Ozan Eyvo dayî ti xêr ame çima mi ser. Ebo, Aydın Ersoz pey ma wîyen. Zaza Faro ti zî xêr ame. Bünyamin Yıldız ti zî xêr ame. Cê meşêrên. Ke lingîna. Heton ling bîyer ma bulkon şên. Heton ling bîyer bulkon şêrên embazên. Mehmet Çıkarê ti zî xêr ame bira. Maşallah êr cemat hedro. Emîn bira. Sekên bî bira, şirtik sekên bikir. Yanî itya gumoya ti hes kên şirtik bîye. Hê reyna cerebnil, hê reyna cerebnil, heyran Allay tu. Dilover Eren, ti xêr ame, Serkal, Deza Paro. Haw ma sêr ken. Emîn bira, welay ti hema sey xwu amê, ti hema honc rind amê, reyna bicerebnir. Eger ona nêbise, mi waşt sebir, ti zon. Mi waşt yo embaz mi ra vajir kî, mesela herhangi yo embaz Messenger ra mi rê mesaj bişaw kî ez yî ro vînir, ez lingîr bişaw hê wîyen û nîyen. Ez onîya yanî yo çîyo, yo xerez yanî yo asteng ver tu çin ti mîyêr. Bünyamin Yıldız ser çimon. Yo tenê hê yo şîrove binusên, hela yo, bir yo yorum berzin ci. Hê yo yorum berzin. Şima kom. Allah Allah. Emîn bira. Ez pir newra ling bişaw, linga bîn bid kişt, bêke ling çî bîya, von sitra. Ling belkî bîya leng, bîya leng se gereka ma se ti pîyeşir. Ma dermonik, ez a pir yona ling şawina, pê linga bîn bîye. Heyro Allay tu bîya, sinî yên bîya. Ez nêweş a, ma cêlan da, ti şanika mi hanan da. Ez nêweş a, ma cêlan da, ti şanika mi hanan da. Keçê dînê dilal ez mêr xwu niqehrîyen la, tu hesret şiya nê ez gondoy. Rindê dînê dilal ez mêr xwu niqehrîyen la, tu hesret şiya nê ez gondoy. Kawo şinî yeno lewê, tasê duşmên ra mewer. Kawo şinî veca lewê, tasê duşmên ra mewer. Keçê dînê dilal ez sekir la, nî faşîst niverdênî ez bêr dewê. Rindê dînê dilal ez sekir la, nî faşîst niverdênî ez bêr dewê. Va mala mala ay dewê ma wo, ma don ci fitran zê kaway. Mala mala ay dewê ma wo, ma don ci fitran zê kaway. La çekelê dadî ma wo, mala lorî lorî, mala lorî. La çekelê dadî ma wo, lorî lorî, mala lorî. Va esselatu wesselat. Mala we non îsat, ma we nono turaq. Wellay ma êr werda nono turaq, mala honc werda non pê îsat. Eger mala hol, tamam wa îsat cir noqşîcan ib. Eger mala hol nû wa îsat cir sê îsat Urfaycon ona zaf tuj ib, qirikê yi bivêşnir. Wa hesirî çimo ra biyêr war. Wa wi tobe bikir, wa wi eşedê xwu biyar. Êla ma se kerim, ana mallay pêsek, malla o qede. Yona rey biyê, Emîn Aslan yona rey biyê, heta neke bi dîr ra amê hon sê vizêro, halisî hela bîno, nibi, yona rey biyê, nibi se, ambaz tu, seken, telefon ser normal Facebook ser, yanî YouTube nişen. Eger o qede bise o telefon iz, mi nizonê ti neşkên biyêr, telefon mi şarjî iz kêm wele bira. Emîn bira, ma se kên, ma sena kên ser kên 200, 200 ra cuar bina 300, 300 ra cuar bina 400, 400 ra ma şên hetonê 500. Û wulay hetonê ma beşk, ma şên hetonê 1000. Û ma bar xwu, înşallah bar giron o cuar ra on war. Ma yo biniz girzikên bên diyar dar. Ma diyar dar ra hona yên war. Ma kuên visnê dar. Tîj hetonê pê kuê ra şî war. Êla ma sek bira, ez vaj si. Ehend merdimê ma sîyer kên, ehend înson ma qedirgironê ma sîyer kên. Ez kê yarî mêk. Ez lingê xwu mîk, ti dima mêkur. Tiz mi dima mêk. Sinî nê ambaz tiya vindir? Wulay on lingê tu honca yina ama çî rind nîna. Lingê tu kota kerrey sarzona, kota teley sarzona, hin kota çi zona bêrka Merkel çî kerd. Merkel stop no vera nizona. Ez onîna sîstem mi da, tu stop itê veyr tuya çin bira. Ija çi bû, se bû, se nibû, sinî yo guro qeyt nîyên, ez nizona wellay û bîlay ez nizona. Ez ik çîyo ku zona, sey tu ma wextonê tu ambazono prova kerdên, ona bîn ama reyna, reyna ambaz amên. O reyna amên, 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 amên resên ma, ma pîya kotên bernamo gonî. Hetonê inkey ez zona key tu zaf qarîyey, ez zona ti key dest û lingê tu zê tirtirîyên. Êla ez sekir, qirbo mi çi dest ra tuê nîyen. Emîn yo bini çî bikir bira. Yo bini awka serdin xwu rê binê ona nefes bîgir. Newi ra bicerim. Ez vaj se, abo teye yên on se hela bîn yên. Abo teye tiya wulay bira. Nîyen stûdyo. Ez vaj se, semê tuya, ez ke Zazakîs xwu vîra kena. Ez kota hêjon. Ro rindo. Qey ona ben? Yadîn Belbon şarî berdo, şarî çine berdo bira? Derdo, derdo va, şarî berdo, şarî çine berdo, ez nizona. Emîn Aslan, tin çî her çî ona gore çî kên dinî, mesela, hîrê heb fotoğraf, yo, didi, hîrê çer ling, yanî hîrê çer, ti dî von adim. Hey tuya, tu verdî, ey mi tu şawitib. Ti gore êro yên birey mi? Ti namê xwu nusê, namê tu yen tiya ver, yen bin stûdyo, ez tu vînen, ama neşken tu bîg cuar. Yanî ti cîyar ra mend, ti kelad mend. Ti zonê aşma we ver ez kelad mend bîya, awka mê ez bin awk id menda. Xwu rê di qat ameya cuar hin awk nîna. Hetonê erdlerz mebse tu ê nêben înşallah. Allah Allah. Ambazên veng yen somna la ona qede. Ke von macîr cîran ho vajîyen. Wa cêr de niben, Yadîn Bal von wa cêr de, wa cêr de niben. Qe ma to rî ya qal kên. Beşdar ma, meymon ma wo. Ena lingê didin nîna ver ti vona. Ena lingê didin qey ça menda, se bîya, hê bon, mi mesaj şawit, Emîn bira von, ene çer heb şiq mi cir şawit, yo, didi, hîrî, çer. Edê didin von, lingê didin cê nasina. Ti normal lingê engiştê xo pan bîyê, ew cê masiz honc tu on. Bo hetonê namit tu yên, ija yo çî tu serra erzîyên. Yanî ti dî tirkî von atlatma, atlama. Ti ija ra serra erzîyên, zazakî bimusêna, atlama yanî serra erzîyên. Tamam embazê. Ti ija serra erzîyên ero bira. Ija serra mêrzêr xêr xwu. Çimo mi ser, Îsa bira, ser çimo mi ser, gurê tu est, bon ci ra tabî kî. Herhalde selam û hurmet, waxt tu, ti von ez bername rind vînena la ez ke yo binê uzr xwu wazena, yo binê ez bina cîya bername ra vejîna. Çimon ser. Hey, hey, hey. Dilê Xezalî, minê Xezalikê rakir li deşta Mûşê. Berê Xezalê mi dabû kaxizmanê lê heylê, heylê, heylê. Eman heylê, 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 heylê. De, heylê, de, heylê. Emîn bira, tu newra link bişo. Ez sek, aslında e link iz besa, ez honc tu newra link bişo. Hê na linga bîn, ez tu na linga çep bişo. Belka êr ti çêp ya, ti çêp ya, embaz. Belka aw semeda. Ez tu linga çep bişo. Mi hetonê ke raşt şawitên, efû, name mi vîr ti çêp. Tamam. Ez o yen. Ez a Emîn embazê linga çep şawna, pê linga raşta name. Heyro Allay tu, ez o yen, ez o yen. Linga pê linga çep a yîna. Emîn bira, veng mi yen pise ez o yen. Hey. Herê lê nayê lê lê verê lê nayê, sarê mi dejeno lê lê kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê verê lê nayê, sarê mi dejeno ê wa kêfa mi nayê. Herê hayde ma şi lê lê namendiko, kênek hayde ma şi lê lê namendiko. Herê weşînina lê lê tu girzeko, kênek weşînina ê waxt tu girzeko. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi dejeno lê lê kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi dejeno ê wa kêfa mi nayê. Herê emşî şewa lê lê şewenika, kênek emşî şewa hêwa şewenika. Herê cilo min o lê lê xwu pîya rakir, kênek cilo min o hêwa xwu pîya rakir. Herê ma wirdi wirdi qal kenî, kênek ma wirdi wirdi qal kenî. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, sarê mi dejeno ê wa kêfa mi nayê. Herê lê nayê lê lê berê lê nayê, Sarê mi dejeno hêwa keyfa mi nayê. Hay, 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 hay. La Emîn bira, ti nîyên, moral xwu xirab mekir. Ma zî moral xirab nikên. Wulay çi ez çi nukse, cey tu de est birayê min o delal, her çî normal e qet. Abo ti hona zî amê, hon sê vizêr amê, yanî hon sê hela bîne yên. Ez vajî se, ez nizona se kir. Ez sonra embaza vana yew mesaj berzên çî mi, nameyê şima ra vajir. Yew mesaj berzên Messenger mi, ez şima yo tenîr biyar, hê şima sinî yên. Eger şima zî neşke biyar, ez bizon kî yo car xeletey esta. Yanî ez mi bilgisayar ra eyaron ser key nikerd. Nixebtiyeya, niguriyeya, mi tuey nikerd yanî. Nişiya cuar niyame ciyer. O semed ez rind zona kî bilgisayar di yo çî xirab çinik. Îsa Demir, selam, hurmet tu rez. Çimon mi ser. Ez xelefim, xelefim, hewar emir, hewar emir, hewar emir. Ez xelefim, xelefim, yezdin şerbegê botanê. Xwediyê şûrê sedefim, hewar emir, hewar emir, hewar emir. Xwediyê şûrê sedefim, yezdin şerbegê botanê. Ez xelefê gewî me, hewar emir, hewar emir, hewar emir. Ez xelefê sewî me, yezdin şerbegê botanê. Embaz, ti hey gêrên, newi ra bigêr, ti kom ser newi ra bigêr, newi ra bigêr. Hetûnê reseya ci, lingê tu şî, lingê tu şî bira. Vêng mo yen tu se, ti hey Yadîn Begî bi kom newi ra bigêr. Emîn bira, ti telefon mebedilnir. Ti telefon xwu Messenger xwu ra yew merheba mir berz. Ez tu link berz Messenger, tamam? Hadi bira delal, Messenger. Hetonê Emîn bîyer narê WhatsApp ser, link bêka qebul nêker, Messenger de ma bon ci ra, Emîn bira pê Messenger ra ma bîgir. O qidiz ben, înşallah o qidi ben. Rê rê o qidi ben. Rê rê nivera, rê rê wivera. Hela şilî zaf varê, lasîye ra mi nivera vindên. Yadîn ben, ez a gonî bername, ti von se bira? Ha. Ez ê bon ti von se. Ha bira, ti von se, ez a gonî bername de, vaj, keremek. Çimon ser bira, çî zaf acil ez, canlı yayındayım. He, çimon mi ser, mesaj tu pê mi nidî? Çimon mi ser bira. Tamam, ez ê bon, eger poyna deqê nibise, ez bon mesaj tu ra, tamam? O çimon mi ser bira delal bo, embaz Yadîn Beg mir telefon kerd, mi vat mesaj bişoyn ya. Ini gonî bera mesaj çi nivînen. Ti binuşte mi şawit, he, attım diyorsun, tamam. Qisûcê ma ez pê nehesîya. Tamam bira, ez ê Emîn birerî bişaw Messengerir, ez ti pê agêren. Hey, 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 hey. Ez ê bon Emîn birey Messenger ra çi mesaj şawit se, link berz Messenger na rê. Vorê vora, hetî kora, vengê tifangî yeno. Binê kemeron de nêzon kam o, xortê ma kî î merdo. Vore vora, hetî kora, vengê tufangî êno. Binê kemeran de nêzon kam o, xortê ma kî î merdo. Erê wayê, Heq bo, pîr bo, lo qederê ma kî nîyo. Lawo ku de adirê ma esto, lawo ku de çengê ma esto. Usar yeno, usar yeno, dar û bir pel keno. Binê kemeran de nêzon kam o, xortê ma kî î merdo. Usar yeno, usar yeno, dar û bir pel keno. Binê kemeran de nêzon kam o, xortê ma kî î merdo. Herê wayê, Heq bo, pîr bo, lo qederê ma kî nîyo. Lawo ku de adirê ma esto, lawo ku de ceng û pêrdeyîşê ma esto. Ceng û pêrdeyîşê ma esto. Emîn bira, Messenger ra ez birê mi tey namê, eke mi link eşt tu amê. Mi vatê ti bêke pê linga raşta neşkên biyêr. Ti çep yo merdim, çepgêr yo merdim. Yanî ti komunîst yo merdim. Aw semed mi linga çep iz eşt, linga çep iz ti hey namê, ti hey yên, ama ti hey bulkon yên, niben. Ma se kên embazên? Inkey ez şen sêr normal cêb, ti dî wext klasîk ma bername kerêna. Ez şen îja Emîn birey ra ez 2 deqe, ez ni bername qênen 2 deqe, Emîn birey ra qal ken. Nîyo ti dî ma bernameyê xwu tipya gên yona roj. Nîyoz eger wi biwaz ma sêr Facebook ra kên, mi vade sêr pê cêba nikna, mi era mes, çî miz, şarj miz hem zêd niwilay. Eger Emîn bira biwa se ma sêr cêba kên. Çunkî itya ra ho hûnc yen, bo ho tiya ama nîyen stûdyo. Eger nibise ma ez ê yona roj. Tamam. Her wext şima weş û selamet ib, babêk bên. Eger Emîn bira vacir sêr cêb telefonîya. Itya bîn hol bîn. Itya mesela şîrovê şima dîn. Itya in bername şen YouTube. Tiya her halûkar de hol ib sêjey. Ama eger honc Emîn bira vacir ma bikir, ma sêr cêb ra kên. Tamam? Wext şima hol û selamet ib, hetonê yona rey ma binê galgal kerd, qisûr ci monê çi qisûr ma ez estiz, ef bikên, şima weş û selamet ib.